son, where'd you find this? Yo, kje ste, pičke? Samo pol vas bom, stari. Ok, zdaj bomo začeli. Jaz pa Rema Dagod. Evo ga. Kje si, modelka? Ti si kaj ena strelka, ko špila igre lakote, ampak v bistvu na enem otoku, ko sploh ni LD. Pazi, zdaj tolo rima, kebab ni brez salame, v bistvu polje to vegi kebab. Yeah. Pazi zdaj to, jaz sem v bistvu prišel Mercator, rekel sem, daj mi kilo jabolk, rekla je, mi imamo sam pomaranče, a s pozabo sem rekel, leja, daj odtihni preden te spečem kaj po gobci. Ok, zdaj ima pa rimo god. Aj. Evo ga zdaj bo. Daj povej, če si gej. A si gej? Daj povej. Damn, son, where'd you find this? Stari majke mi, včer sem bil zon, pa sem kupil 3 banane, pa sem dobil sam 2. Ko je to, sem šel nazaj v trgovino, pa sem rekel, daj mi čokolino, ne enega, ne 2, 10 mi jih dej, fuknu te bom pukle, če ne boš. Poglej zdaj, jaz sem gej, ne sej ne, ti si gej, majke mi, zafukal te bom, poglej. Včer sem kupil brokoli. Pa mi je pamet rekla, le kako si debel, pa sem rekel, ne se ne, jem brokoli, jaz nisem debel, jaz sem Bruce Lee. To je to, The God. Evo ga. Easy sparrow. Wow, sploh nisi nehal rekordati, da je... Če se zaklenemo.